أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цо къоялъ Давуд аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, вачӀун вуго малакул мавт. ВукӀинчӀев чи инсанасул сураталда вачӀарахъа гьав, гӀадамасул сураталда вукӀинчӀев чи аскӀов вахъун чӀун ватараб мехалъ, Давуд аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалам, мун щивила абун. Гьас абулеб буго, жив вуго кигӀан гучавги кутакавги, ханасукьаги хӀинкъуларев, кигӀан кӀудияб сангаралъги нахъ чӀваларев, ришватги босуларев чийила абун. Гьеб мехалъ бичӀчӀизеги бичӀчӀун, Давуд аварагас абула, гӀалайгьиссалам, батани, мун вугоха малакул мавт. Дуца дида щайха лъазабичӀеб цебеккунго мун вачӀинзе вукӀин, дица Аллагьгун дандчӀвазе хӀадурлъи гьабизе букӀинила абун. Гьеб мехалъ малакул мавтас абулеб буго: «يا داود، أين فلان قريبك، أين فلان جارك؟» Ле, Давуд, кив вугев дур пуланав гӀагарав чи, кив вугев дур пуланав мадугьал абун. Давудица абулеб буго: хванила. Гьел хвей дуе букӀинчӀищ, Давуд, вагӀзалъун? Гьеб букӀинчӀищ дуе дарслъун, хӀадурлъизе абун абуна малакул мавтас. Диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъоб лъугьунеб гӀемер жо буго нилъеда хвел ракӀалде щвезабулеб. ТӀабигӀат буго. ГӀурччинлъун букӀуна, тӀогьиллъула, тӀагӀуна. БоцӀи-хӀайван хола, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун нилъее дарс буго нилъго гӀадинал гӀадамал хвеялъулъ. ЖамагӀаталъул чагӀи хвеялъулъ, нилъер гӀагарав хвеялъулъ, мадугьал хвеялъулъ, гьеб киналъулъго нилъее ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан ракӀалде щвезаби буго, мунги хӀадурлъилан абураб къагӀидаялъ. Хасго гьаб нилъер ахирзаманалъулъ, кинаб ахирзаман, гӀадан хвей лъугьун буго, тохлъукье хвей цӀакъ тӀибитӀун буго, нилъеда гьоркьоб машгьурлъун буго. ГӀолохъанал рукӀа, херал рукӀа. ГӀолохъанал ниричӀула, цере-цере херал чагӀи халатаб заманалъ унтизеги унтун холел рукӀун ратанани, жакъад къокъаб унтиги чӀван хехго холел руго. Гьеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеда бицун тун букӀараб ахирзаманалъул гӀаламатасан цо гӀаламат. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من اقتراب الساعة أن يرى الهلال قبلا، فيقال ليلتين». Къиямасеб къо гӀагарлъиялъул, къиямасеб къо чӀезе заман гӀагарлъун букӀиналъул гӀаламатасан бугила цо тӀоцебесеб гьаб цӀияб моцӀ бихьи гӀадамазда кӀудияблъун. Гьеб мехалъ абизе бугила гӀадамаз гьаб тӀоцебесеб сордоялъул моцӀ гуро, гьаб кӀиго сордо бараб моцӀ бугин абун. Гьеб бугила цо гӀаламат. «وأن تتخذ المساجد طرقا». КӀиабилеб гӀаламат бугила, гӀадамаз мажгитал кквезе ругила, цо рагьдухъа жанивеги ун, цоялъуса къватӀире унел нухаллъун. Ай, мажгит букӀин халги гьабичӀого, тахӀиятги бачӀого, игӀтикафги лъачӀого, гьединалъун лъугьинзе ругила мажгитал. Яги гьалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз хӀадисазул шурухӀазда, мажгиталда жаниб игӀтикаф гьабулел гӀадамал цӀакъ къанагӀатлъизе ругила, гӀибадатги дагьлъизе бугила. Лъабабилебги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ويظهر موت الفجأة». Тохлъукьего хвел тӀибитӀизе, гӀемерлъизе бугила жиндир умматалда жаниб. Гьа рехсарал гӀаламатазул нахъасан цебе байбихьанани, тохлъукьего хвел нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун буго, машгьурлъун буго. Мажгитал жаниб игӀтикаф гьечӀого рукӀин, тӀубанго батичӀунаниги частично буго. ХутӀараб жо буго нилъеда тӀоцебесеб гьадаб цӀияб бакулеб моцӀ, кидаго гӀадин гьитӀинаб гуреб кӀудияблъун бакулеблъун бихьи. Гьедин бугонаниги, Доб цебе-цебенани унтизеги унтун, халатккун бусадаги рукӀун холел рукӀун ратанани, жакъа тохлъукьего хвелги гӀемерлъун бугелъул, гьедин бугонанигицин, жакъа гӀарзахъдизе ккараб хӀал буго, диналъул вацал, нилъер ракӀал сугӀлъун рукӀиналъул, бицине ккараб хӀал буго гьелъул. Нилъер ракӀал бецлъун руго, нилъер ракӀал сугӀлъун руго. Нилъеца чан чи, гӀагарав чи хабалъ лъурав, чан нилъее вокьулесулгун къо лъикӀ абураб. Нилъер ракӀал гьелдаса хадуги, дора хабадаги рукӀуна, хабал хоб бухулаго, хабалъ чи лъолаго, чороклъарал квералги паркьула, нилъ рукӀараб хӀалалде руссуна. Цо дагьаб асар щвезе кканани, цӀакъго цӀакъ цо бухӀараб хвел кквезе кколеб буго. ГӀадатияв хвезе заман щварал херал чагӀи хвеялъ, расниги ракӀалъе асарго лъугьунеб гьечӀо. Гьеб асар лъугьунгутӀиялъул гӀаламатасан гӀеларищ? Нилъеца чан нухалъ гьабураб, кантӀизари гьарун, замечание гьабураб, хабаде унелъулги, хоб бухулев тӀоцебесеб гӀадан хвараб хоб бухулев къоялъги. Гьаб хоб буго, диналъул вацал, гьанир релъизе рекъараб букӀунаро. Махсаро хочӀ гьаниб гьабуге. Гьаб цохӀо нилъелъ бугеб унти гуро, киналго имамзабаз гӀарз бахъулеб жо буго, нилъер ракӀал рицалъун ругила абун. Гьаб буго гӀаламат, нилъ гъафулго рукӀиналъе. Нилъеда хвел кӀочон тун букӀиналъе. Жакъа чи хвараб мехалъги, хабада чи релъизе кканани, хӀикматаб жо гьечӀищ хӀакъикъаталда, диналъул вацал. Хадуб гьаб хвел нилъеда ракӀалдаги щвезе букӀинелъун цо жакъа насихӀатал гьаризе рокьун руго. Инсан хвалида хурхун, хвалида аскӀоб буго лъабго батӀияб хӀал инсанасул. ТӀоцебесеб тайпа гӀадан гьев ккола жинда хвел тӀубанго кӀочон тарав. Жив дуниялалъ тӀубанго гъоркье рехарав чи. Кинаб магӀнаялда? Жинца дуниял гьабулеб диналъе заралги гьабун. Как-тиялъулги къварилъи гьечӀо. Цебеккунго лъалеб буго хӀалтӀи. Жив гьаб хъулухъалдасан рузманалде виччалареб хӀалтӀи букӀин, амма цӀикӀкӀун гӀарац кьолеб буго, унев вуго гъове. Щайгурелъул, гъосие рузман хутӀиялъул гьечӀо ургъел, гъобаса цӀикӀкӀун щолеб гӀарцул гурого. Яги мисалалъе, гьаб дуниялалъул лаззатал. Аллагьас хӀарам гьабураб жо бичӀчӀун буго, лъалеб буго. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الحلال بين والحرام بين». ХӀалалаб жоги лъалеб жо бугила, хӀарамаб жоги лъалеб баянаб жо бугила. Лъалебги букӀун, Аллагьас хӀарам гьабураб букӀинги лъалаго, гьаб лаззатазе гӀоло, черхалъе щолеб кепалъе гӀоло хӀарамазда хадув унеб буго. Гьединал чагӀазе хвалил бицине бокьизеги бокьуларо, бицун эхебеги унаро, бицун рагӀарабги кӀванагӀан хехго гьаниса къватӀибе биччазе бокьула. Гьеб буго тӀоцебесеб тайпа гӀадамазул. Жакъад гьанир жанирги гьединал гӀемерал руго. КӀиабилеб. Гьев ккола жинда холев вукӀинги лъалев, жинца хвелги рехсей гьабулев, хвел рехсараб мехалъ, хвел ракӀалде щвараб мехалъ, жинда ракӀ тӀеренлъила, Аллагьасукьа хӀинкъила, жин гъолъ жив тавбуялде ахӀила абун, ракӀалде кколев чи вуго гьев кӀиабилев. Амма хвел бокьуларев, хвезе бокьуларев. Щай гъосие хвезе бокьуларев? Щайгурелъул, жив Аллагьгун дандчӀвазе хӀадур гьечӀолъиялъ, рукӀине кколел хӀукъукъал тӀуран гьечӀолъиялъ, тавбу гьабун гьечӀолъиялъ, Аллагьгун дандчӀвазе бокьичӀого вукӀуна гъов, бокьуларо гъосие хвезе. Гьанже гьев чи, гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьесие гӀузру бугила. Гьев чи унарила аварагасул хӀадисалда гъорлъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من كره لقاء الله كره الله لقاءه». Аллагьгун дандчӀвазе жиндие рихарав чиясе, Аллагьасеги рихун букӀуна гъогун дандчӀвазе, Аллагьасеги бокьуларила гъогун дандчӀвазе, гьезда гьоркьове унарила гьев. Гьасул мисал бугила, цо тӀаде вачӀунев вуго жиндир, жиндие вокьулев, жиндие цӀакъ хирияв гӀагарав гьудул-гьалмагъ вачӀунев вуго тӀаде. ТӀаде вачӀунев вугеб мехалъ, гъовгун дандчӀвазе хӀадурлъулаго, гъов разияб хӀалалъ, гъов рази гьавизе къваригӀун хӀадурлъулаго ав кватӀулев вуго, нахъе бахъулеб буго асул дандчӀвай. Гьагъадинаб мисал бугила гьав чиясул. Аллагьгун дандчӀвазе рихун гурила асда бугеб. Асда хӀинкъун бугила, жив вукӀине кколеб къагӀидаялъ Аллагьгун дандчӀвазе хӀадурун гьечӀин абураб жо бугила асда, асе бокьичӀеб жо. Лъабабилеб тайпа гӀадамазул гьел ругила жал Аллагьгун дандчӀвазе гӀишкъуялда ругел гӀадамал. Щай, жидее Аллагь вокьулев вукӀиналъ, вокьулев чигун дандчӀвазе кидаго бокьун букӀуна, гӀишкъуялда рукӀуна. Гьаб чорокаб дуниялги, гьаниб бугеб хӀалихьалъиги, гьаниб бугеб пасалъиги, рахӀаталда Аллагьас тунги рукӀун ругеб хӀалалъ, инсанасда гьеб лъангутӀиги, гьаб зулмуги, гьаб кинабго жо гьанибги тун, гьаб дуниялалъул агьлуялъеги тун, гьанисан Аллагьгун дандчӀвазе ине рокьарал чагӀи руго лъабабилеб тайпа гӀадамазул. Хадубги Бухарияс бицараб хӀадисалда нилъер цо хьулазул халалъи бичӀчӀун букӀинеха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Анас асхӀабас бицараб буго, радияллагьу гӀангьу: «خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا», аварагас асхӀабзабиги ругеб хӀалалъ ругеб бакӀалда чанго-чанго мухъ цӀанила, хӀуч цӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абуна: «Гьал хӀучал руго нужер хьулал. Гьале гьаб хӀуч буго хвел, гӀажал». Хадубги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Чанги-чанги нухалъ гьаб цо хӀуч гьадал гӀемерал хӀучаздасан цебеха кколебила», – абун. Нилъер анищал цӀакъ рикӀкӀаде уна. Нилъеца гӀемераб жоялъул хьулги гьабула, хьулги тӀамула нилъер гӀемераб жоялде. Гьебги баян гьабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун квеш ккараб жо буго гьалъул жеги. ХӀакъикъаталда бугеб хӀакъикъат гурони аварагас бицунарелъулха, гӀалайгьиссалату вассалам, чи кӀодолъанагӀан, чи херлъанагӀан хьулал цӀикӀкӀунел рукӀин. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يهرم ابن آدم ويشب منه اثنان». ГӀадан, гӀадамил лъимер херлъулев вукӀунила, амма кӀиго жо гъосулъ гӀолохъанлъулеб букӀунила. «الحرص على المال والحرص على العمر». ТӀоцебесеб боцӀиялдехун рокьи херлъанагӀан цӀикӀкӀунила, кӀиабилеб гӀумруялдехун рокьиги цӀикӀкӀунила. Гьаб жо буго бугеб хӀакъикъат. Нилъеца нахъчӀвазе инкар гьечӀо. Гьелъие гӀемер-гӀемералъул мисалги рачизе бегьула. Кинниги хвечӀого нилъер рочӀизе бакӀги гьечӀо, гьаниб толев чиги вихьулев гьечӀо. Гьел хьулал халалъичӀого нилъеда рекъараб буго Гъазалиясул, рахӀимагьуллагь, ункъо насихӀат къабул гьабизе. Гъазалияс хъвалеб буго: «Ворилаха мун цӀуна хьулал халалъиялдаса. Гьеб хьулал халалъиялъулъ тӀаде бачӀунеб ункъо балагь букӀуна. ТӀоцебесеб: ترك الطاعة والكسل فيها». Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат тейги, тӀагӀаталъулъ кӀвахӀаллъиги. Кинаб къагӀидаялъ? «سوف أفعل». Нахъа гьабила. Метер гьабила. Метерги абула, метер гьабила абун. Дица гӀажаиблъи гьабулеб жо, диналъул вацал. Дида ракӀалда бугеб бакӀалдаса, дица ратибатазул вагӀза гьабуна лъабго нухалъ рузманалда, дида ракӀалда бугоха гьедин, тӀадехун гьабун батичӀунани. Каказулги гьабуна, рузманалъулги гьабуна. Дида хӀикматлъи лъаларо, дица цо ратибат гьабун бахъилалде гьаниб уже къанагӀат 400 чи хутӀула. Кире гӀедегӀун ругел? Муаккадаб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьебги бачӀого гьаниса къватӀире кире дилъ унел ругел, дора нахъа ругел гӀолохъаби жеги ричӀчӀула. Дозул жеги хьулал доре цере руго халатал, хъизан гьабизе ракӀалда буго, лъимал гьаризе ракӀалда буго, хутӀа-хутӀарги ракӀалда буго, гьал чагӀиги кире гӀедегӀун ругел. КӀиабилеб, Гъазалияс хъвалеб буго: хьул халалъараб мехалъ тавбу толила, нахъеги бахулила. Чияс абулила, дица хадуб гьабулила тавбу абун. Чияс абулила, жив жеги батӀаго херлъун гьечӀо, дир саналги батӀаго тӀаде рахун гьечӀо, тавбу гьабизе дун жеги успевать гьавила, регӀила абун абулила чияс. БачӀунесеги гъоб Аллагьас заман щвараб мехалъ, лахӀзаталъниги нахъе бахулареб къотӀи чиясе, тавбуги гьечӀого, гӀамалги гьечӀого чияс толила гьаб дуниял. Лъабабилеб, хьул халалъараб мехалъ тӀаде бачӀунеб балагь, гьеб жо буго, боцӀи данде гьабизе чиясул хьул цӀикӀкӀуна. Кинаб къагӀидаялъ? Дуца дуего щинаб къоялъ Дуцаго дуего абе, имамас абизегӀан тоге, дос абизегӀан тоге, гьас абизегӀан тоге, дуцаго дуего абе, метер хвани щиб гьабилеб абун. Къаси хвани щиб гьабилеб? Гьеб мехалъ дуца, батӀалъи щиб дицаги, дидаго рекъараб къадаралъ данде гьабула боцӀи, хутӀараб жибго тола. Щибизе гъо метер сезе хвезе рес бугелъул холеб боцӀи, холев чиясе боцӀи щибизе къваригӀараб? Гьанна нахъа ругел ирсилазейищ дагӀбадизе? Нахъе тараб мехалъ, инсул хабаде вачӀун баркалагицин кьезе лъаларел лъималазе. Жакъа хӀакъикъат гьединаб буго лъималазул. Ункъабилеб хъвалеб буго Гъазалияс, гьаб хьулал халалъ тӀаде бачӀунеб балагь гьеб бугила: «Ал-къасвату фил къалби ва нисяну лил ахирати». РакӀ сугӀлъи, ракӀ бицалъи ва ахиратги кӀочон тей. Нилъее хьулал халалъичӀого рукӀине кумек гьабулеб жо буго, диналъул вацал, гьале гьанже ккараб гӀадинаб хвел. Ва цебе-цебеги чанго ккараб буго нилъее хвел. ГӀагаралги хвана, рокьулелги хвана, гӀолохъаналги хвана, хвералги хвана, киналго хвелел руго. Мунги хвезе вукӀин ракӀалде щвесул къоялъ. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, абулеб бугила, жинда рагӀулеб бугила, пуланав хвана. Пуланав хвана как базе вачӀа, пуланав хвана хабада хвел регӀизе вачӀа абун, бачӀине бугилаха къо. Цо къоялъ гӀадамаз абизе бугеб ГӀумар хун вугилан абун. Жакъа нилъецаги чи хванин амру гӀараб мехалъ, добе хъван, гьаниб бицун, тӀаде гъоркье хьвадун зигара гьабулеб буго. КӀочон тоге цо къоялъ, дудасан зигара гьабизеги хьвадизе руго гӀадамал. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аксиру мин зикри гьадимил лаззати». Нужеца гьал лаззатал чӀунтизарулеб, гьаб лаззатал хвезарулеб жо гӀемер рехсейила. Щиб гьеб? Хвел гӀемер рехсейила нужеца, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъа нилъее бищун бокьулареб жо буго гьеб хвел рехсей. Хвелалъул бицине. Батанищ ролик хвалил бицунеб, хехго добехун биччан тола. Нилъее бокьунгутӀиялъха. Хадуги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва жаат сакратул мавти бил хӀакъи, залика ма кунта мингьу тахӀиду». БачӀанила хадуб хвалил унти, бачӀанила доб хвалил мехтел тӀаде. ХӀакъалдалъун бачӀанила гъоб, ай инкар кколеб, божулев вукӀин чиясеги бачӀанила гъоб. «Ва залика ма кунта мингьу тахӀиду», гьеб бугилаха гъоб дуца добегӀан рикӀкӀад гьабун мун жиндасан тӀурулеб букӀараб жо, абулеб буго Аллагьас. Гьединго буго цоги Къуръаналъул аят: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Айнама такуну юдриккумул мавту ва лав кунтум фи буруджин мушайяда». Кир нуж ругонаниги, нужеда хадуб хвел, хадуб гӀегъезе буго заман щвараб мехалъ, кигӀан кутакалда щула гьарурал сиязда жанир нуж ругонанигицин. Ва цоги аят буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къул иннал мавталлази тафирруна мингьу, фаиннагьу мулакъикум, сумма тураддуна ила гӀалимил гъайби вашшагьада, фаюнаббиукум бима кунтум тагӀмалун». Дуца абейила, МухӀаммад, гьаб нуж жиндасан тӀурулеб хвел. Гьеб нужеда чара гьечӀого дандчӀвазе буго цо къоялъ, кигӀан нуж лъутананиги тӀурананиги. Цинги нуж тӀадруссиназе руго Аллагьасухъе. Кинав Аллагь? Нужеца гьабулеб букӀараб балъгояб кинабго жинда лъалев. «Фаюнаббиукум бима кунтум тагӀмалун». Гьеб мехалъ нужеда цебе лъезе буго Аллагьас. Гьалеха нужеца гьабулеб букӀараб гӀамал абун цебе лъезе буго нужеда, гьале нуж. Хириял диналъул вацал, инсан нилъеда тӀасан вихьун, нилъеда кколеб батила цохӀого цо чи, цохӀо къайдалъ вугин кинабго холевилан абун. Яги дора руго хабалал, гьечӀищха занал, ращадго цо мухъилъ лъун руго киналго. Амма жаниб даража кутакалда кӀуди-кӀудияб батӀияб буго. Инсанасул хвел бикьула кӀийде, кӀиго батӀияб буго инсан хвалда аскӀо. ТӀоцевесеб гьев чи ккола. Аллагьас Къуръанда абухъе: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Гьел чагӀи жодоца абурал, жодор БетӀергьанги Аллагь вугин, жалцинги истикъаматалда ритӀунги чӀарал, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Гьезухъе хвалда аскӀо, хун хадув, къиямасеб къоялъ рачӀине ругила малаикзаби, нуж хӀинкъуге, нуж пашманлъуге. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Нуж роха. Роха нуж. Гьале дун нужее къотӀи гьабун букӀараб алжанила абизе бугила. Хабад холелъулги, хабалъги, хун хадусал къиямасеб къоялъги. Гьеб цо тайпа. КӀиабилеб. Гьел ккола. Гьезул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Жакъад нужее жаза гьабизе буго, нужеца абулеб букӀараб къадар рекъон. Ва нуж гьеб хӀакъаб жо Аллагьасул рахъалъан рагӀараб мехалъ, къабул гьабизе чӀухӀаралда рекъон, гьабизе буго нужее жазайилан абизе бугила Аллагьас, гьеб буго кӀиабилеб тайпа гӀадамазул. Гьелъ инсанас цинги гьаб дуниял тезе буго кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. Цояв Аллагьгун дандчӀвазе гӀишкъуялда, гьеб мехалъ Аллагьги вукӀинаго гӀишкъуялда гьесда дандчӀвазе. Цояв Аллагьгун дандчӀвазе бокьуларого хӀинкъун. Гьадаб кӀиабилеб тайпа халкъица бицарал. Щайгурелъул, гъосда бихьизабун буго хвалда аскӀо жиндие букӀине бугеб рукъ доба. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Гьев чийила жиндие бокьарав Аллагьгун дандчӀвазе, Аллагьасеги бокьун букӀуна эвгун дандчӀвазе. «ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه». Аллагьгун дандчӀвазе жиндие рихарав, бокьичӀев, Аллагьасеги рихун букӀуна гьевгун дандчӀвазе. Гьеле гъоб нилъеца чи хванин абун рагӀараб мехалъ абулел рагӀаби, Аллагьасдаса вохарав ватаги. Аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа цо къоялъ абулеб буго аварагасул лъадиялъ. Доб нилъеца цебехун бицараб хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьгун дандчӀвазе рихарав чиясе Аллагьасеги рихун букӀуна эвгун дандчӀвазе. Гьеб мехалъ абулеб буго лъадиялъ аварагасда: «Я Бичасул Расул, нижер цохӀонигияв рекӀелъ гӀенеккараб мехалъ ватулев гьечӀо хвезе бокьулевлъун, киналго ратулел руго хвезе бокьуларевлъун», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинаб хӀадис: Муъминчийила, «إذا حضره الموت بشر برضوان الله وكرامته». Муъминчиясе хвел тӀаде щвараб заманалъ, рухӀ бахъулеб сагӀаталъ, рохел бицине бугила жиндие хӀадур гьабун бугеб рукъалъул. Жиндие хӀадур бугеб алжаналъул. Гьеб мехалъ гъосие букӀунарила щибнигӀаги жо цӀикӀкӀун бокьулеб хвезе гӀадинаб. Щайгурелъул Аллагьгун дандчӀвазе вугелъул, Аллагьги разиго вуго асда дандчӀвазе. Гьедин вукӀуна цоги чи, жив холеб мехалъ, жинда бихьизабуна жиндие букӀине бугеб рукъ доба ахираталъул. Гьеб мехалъ гъов чӀучӀадулила, гъов зигардулила, щайгурелъул гъосда бихьун буго жив вуссунеб рукъги, бихьун буго жинда Аллагь живгун кин дандчӀвалев вугевги, гьеб мехалъ кутакалда гъосие рихулила хвезе. ХӀасил, рухӀ бахъула мекъса хвезеги бокьичӀого. Хвезе бокьичӀолъи щиб, гъосул хвезе заман щун бугелъул. Хвезеги бокьичӀого гъосул рухӀ босулила. Хадуб ахир гьабун, цо гьадинаб хӀадис бицине бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, пуланав чиясул хобалда аскӀосан унеб мехалъ гьикъулеб буго аварагас: «من صاحب هذا القبر؟» Гьаб хобалъул бетӀергьан щив абун. Гъос абулеб буго: «Гьавги гьав чи вуго, пуланав чи вуго, Бичасул Расул». Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم». Гьав чиясе, гьав хабалъ вугев чиясе, тӀад гьаб кӀиго ракагӀат базе гӀемер цӀикӀкӀун бокьун буго, гьаб нужер гьаниб гьаб тӀолабго дунияласайила абун. Диналъул вацал, кӀиго ракагӀат гуро, 10, 100 ракагӀаталги, хутӀараб гьабулеб гӀамалги, нилъее гьабизе жакъа рес кьун буго Аллагьас. Дир хьул буго, гьадин бицани гурого эхе-бехен инзехъинги гьечӀо. Рузманда, рузман бан лъугӀана чияс, къаде какги бана нилъеца. Гьаниб балеб кӀиго букӀуна ратибат. Цо букӀуна къадиясда цебесеб ратибат, цо букӀуна хадусеб ратибат. Гьеб кӀиго ратибатги рагӀаде бахинабе, диналъул вацал. ХутӀараб ратибаталдаги рай, хутӀараб лъикӀаб гӀамалги гьабе. Жакъа нилъеда дуниялалъул рукъ бихьулеб буго, цӀакъ захӀмат бихьун гурого, щолеб буго гьечӀо нилъее. ТӀалабго гьабулареб ахират щвезе нилъер цӀакъ кутакалда хьул буго. КӀуди-кӀудиял гӀалимзабиги хвана, ахӀу-гухӀда рукӀаралги хвана. Дозулги анищ Аллагь разилъи, алжаналъуре ккей, нилъерги анищ Аллагь разилъи, алжаналъуре ккей, рахӀаталдаги рукӀун, гӀибадатги гьабизе лъачӀого, кӀвечӀого. ТӀоцебесеб иргаялда вагӀза дие буго, хадуб хутӀараздаги буго, тавфикъ кьеги Аллагьас гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.